Ezi ya za ndrabo, na hadisi za mtrume za ndrabo, ili wadjihentsi, kana udjo saidia sisi opposition, isha ngarikubali ukaya, ye mabadilio yandje yanu, ngarancourageo emidji, ngarancourageo emalaho, ngarancourageo uka, indi hali ya ladhimu wake wafanye randzi hali, apvaha resa randzi harimwa efazi nsisi ndelizo wa découragé. Kamali, harimwa esuala ile uswanao, uno mdru ariyo wahe sheria sha Azali ashitawaye, zililia ila ngajua culture, nana dini, kayo fanyisha mwezi mtukufu unu, wahe maulida nabi, kayo soma lahoni, ho mirani, ho midjini, na Azali mfanyisha zo zirabu, ngodjunika makalima hindri na harimwa wa Komori, kamili, na ye dhwamana, awe rais. Na, fikiri ka kuteliwa ni zindzia za Usilamu. Azali katsi hata ya Usilamu ngwa idju yo silaha, ani ha instrumentaliser. Sha ani wa Usilamu, kautsi, kana Usilamu hatru, wasisamiza no ntsi yahatru, madjana, na ya rihansa ma amani, Usilamu wa rihansa ma mushiriano, Usilamu wa rihansa ma mdungano, Usilamu waka ngome waziya, ba hata embeberu yatsushinda, yariwanisa nkodo. Aka dini yahatru, Usilamu wahatru Komori, wo ra madhihabu yontsi pia udjua udungana. Wo udjua uweni udjua upratiquer madhihabu yahe pvatsina kaya hadhike mwananya. Ishindi sharihansa harumwa amani, ntsi yahatru yatsuparo tsabalia, hata idja ihundre. Metsuka ze tentative kazidjafanyishiha. Sha dini iyo, tsi ndo yo Azali yarumiao leo. Dini ya Azali, inu tafauti, inu kedja paro karme ntsi yahatru. Kadja paro iona, kadja paro ona dini yenda kinyume no Usilamu, kadja paro ona sirikali yenda kinyume no Usilamu, kadja paro ona sirikali yaungua ze mila, yaungua ze ada, yaungua emadziho, yaungua ze Sasa inu dini yahatru. Bwana woyi, ni uzamba, kamba ni Isilamu tsi kofia, Isilamu tsi kofia, Isilamu tsi nkandu. Sha, nde nia, nde roho. Ne nia, nde roho ya Azali, iyo roho ya kikafiri. Haka indi mana subuti, ya mndru ya mrenda zema, mndru ya mtukuza, mndru ya mnika, ya mrenda raisi, harumwa entsi, yaka uhentswa raru, yatsina uka habenye, hau haele uso, yadjuwa ya mtrashirani, na hamirari ya kamili, ya mtsidawe na Firauni, iyo ndo onesao uka wetsi nikao, nena imani ya kiislamu. Ce n'est pas possible. Yo mndru ngweke itswa, tsina ukubali uka weni wana Islamu. Marahaba Kamali, nafikiri hama wakati udja uba mpango watru unu, nisamu zima ndanyingi dakika ndzima, ngangi na makalima ndo besheya wananya mada ajiralo kumala lo hunu, harumwa na hanyu inu, ana wadjao message ya ndo besheye, wandru kanga ndo dhwamana za leo, wende sawe za Komori kaunga mwilani. Mimi, message yangu ngamdjo besheya wanama wahe opposition, walo wontsi djuwa wanao, niwambie ukaya namke makini. Bari sadi takabwa mbondzi ngaridjao. Ngaridjao, na wo sheri msahaoni. Ya, za ko mdji wahatru, udje na faida zahe ntsi, udje na amani, udje na mabadiliho. Yapvo ntsi ndo fasiri. Pao, ukaya kamnu udjiliwa, udjiliwa ni mdjeni, mndru leke, apvo nge namleke. Ila tuta ukantsi pvadzima sontsi pia. Rirenda zina shawiri yahe ntsi yahatru, au katsi hali yaho, ngazo ubaya, ukade udu, uandziwa ha damu, na matsozi, na usikitifu, he sirikali. Uredjei pvapvo, harumwa hawa ya usalama, ya mwishiliano, ya ulela yentsi, kusiza yentsi, Mnyezi Mungu adjaaliye ineneshehe, ike hama nde zentsi za lezingiza zahe Afrika no ulemengu. Sha ritsi redjei lingoni, mana nde heli, wavulana wanu, wandzo wavundze ze twamaa za hawa Komori. Tosha. الرحمن على العرش ما في السماوات. إن تجهروا بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Apvo ngiya wonda wandredjeyo, Mwenyezi Mungu ngudjuo zilo morohoni hatru, ngudjuo izo rabaini. Wananya mlo Komori, na mwamini Mwenyezi Mungu na mtrume wa Mungu nge nasi. Wananya mlo Komori kawo mwaswili ngamtekelezao hayina usiku ze mbwana ha forme ya wana. Ngarimboshelaoni marahaba. Sha ngamredjei mtekeleze marahaba yahangu, yeheze surwa ya raziona za pvenu ha Ndzuwani, riwapveshelee marahaba, riwapveshelee marahaba emsomadji rasmi wahawo ikao nde porte-parole wahe Front, he ze mbwana za nyumeni Ndzuwani. Wananyasi wahe diaspora walo Sénégal, ukaya e marche ridjo kahifanya, marche ikao le date kalidjo tolwa e samedi. Nena mndru ulo Farantsa, na djihudumu yadjake harumwa e rendez-vous iyo, ako yo nde rendez-vous rendo ramdaheni bo diaspora, yo nde rendez-vous rendo ra wadzadze hatru, wababa hatru, emaulama, ndo wandru waka pvadzima wasoutenir mbwana inu, hauka pvo she jihadi shabakisha yawo, ngarindjiao harumwa al-jihad fi sabilillah, na si ngaridjo shifanya Komori, na ngarombo Mwenyezi Mungu kaya, djo mkinishiha zalielewe ya zipvadzu kabuli ya redja wasuli yawo, sha Allah, Allah, à partir ya le 23, Allah, yapvo muda uhisa, yapvo récréation ihisa, yapvo wazungu hamba ukaya, la récréation est terminée. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. Mwananyasi député Tosha Djohar, marahaba Kamali Abdallah ikao nde secrétaire wahe parti Juwa. Amfikira ma wa wadje waonese mbapvi baadhwi ya makalima ikao Abdallah Abdou Hassan Abdallah Abdou ikao hayatekeleza usiku wa djana harumwa mpango wahahe, wadjau wakadja vile wakati na uswana unia Tatiana. Na conseiller wahe CNT. Conseiller wahe CNT actuellement. Sha be se secrétaire général abisa hani kabla djina ngodumo. Nge abo lo shuka na kwa luka mndru nge bahati ya Mungu mpango wa tunu. Ngadjona katoka saya tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran lakum. Samahani, pvanu ridja mbapvi, sha nde dunia web ngarendeleo. Maili mangu ya bwana député. Pvala bwana député ritsola rakotsa rudise rielewa maeneo ya wayonesa harumwa wananyasi wa RTMC. Sha djuwe, we mndru udjuo Uislamu, we mndru udjuo imani. Rikandza rambe uka ngudjuo hadisi ya Mtrume Isa. Uka haremwa le pande la 10, amwambia uka basi ya utsaha ri la posho, la poto, ureme tsena pila vili. Pvandru ambao ukaya, baishe, harumwa imani, umana nami, sha hari renshi pvwadzima kena wandzani. Swamahani, swamahani, neri yandzani. Yapvo suala lahangu. Si, hususwan Ahmed Barwani na Abdou Shakur. Ngwatso rongowa zaidi, zaidi, tapvasa ngazidjuluhana ukaya, ari ngwahonao ukaya, yaani ngwaona roho ndziro. Hahuka ngwambo ukaya, Ahmed Barwani ukaya kadjaka djuwa le bundjilio laka hujiri, isuku kamau 30 wa juillet wa rando miandrabo. Katula magobani ngawe na fuvu. E pvanu baishe maelezo yaledza. E pvanu hahutsaha Ndzuwani walio hunu. Warumilwa wa isasanya ye CNT, waitulwa msadjadja, waitulwa umani. député, eka ngedjoka ndziro wewe wambe ukaya, eka nde zinu eka ngamwandzo, yapvo mtsano samaha, ne ratiliana discordance, ritsidja ra gari landzao rihundre ukombozi wa Komori. Epvanu tsaha ze ndrongoo zinu ndo waziduwaze. Engedjoka ndziro juste wambe ukaya, yapvo eka zo nde mwandzao, ngamumtsahao swamaha, ne ritsidja ratia msharikiano, ratia, yaani, udziro harumwa ze bwana, eka ze bwana ngazidjo waswili tsi hale pvanu. Yapvo tsikandza nidjuwe marongozi yaho, hauka we mndru wa Islamu, hauka we mndru wa imani. Nabi Isa, ola mndru yakana miujiza mindji, Nabi Isa, ola. Ha shizungu wandru wamba Jésus, wandru watoto waho. Wakati amba ka, on l'a frappé sur la joue droite, il a dit que vous pouvez me frapper encore sur la joue gauche. Nisidoka hapvo mndru amba harumwa Kur'ani amba ukaya, amba قال عيسى ابن مريم إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا يأتي من بعدي اسمه أحمد. Wenge wo mndru ya unda, wende mndru ya pretendre yani kuwe première nouvelle. Uka ngapvadjoka hudja un prophète qui s'appelle le prophète Mahomet. Ahmad. Ahmad. Enge, tsina usele eka ngamina makamu ya Nabi Isa. Yapvo yetu kati. Sha, Kur'ani, ne ze hadisi za Mtrume, zamba ukaya, من تاب بذنب, tubu harumwa dhambi, كما لا ذنب له. أو تائب الذنب كما لا ذنب له. Sha yapvo ndiye yafanya le dhambi. Fanya dhambi, hakuti mimi ngamredjeyi, tsina mwanama namfunga, tsina mwanama namfitini. Bundji ndo la husu. Bundji ndo la permanence. Tous les après-midi, si ndio votasi, redjeyi rifanya na ze compte rendu harimwa ma militants. Donc, rika ufanya bundji ndo la husu, omonani wa Sambi. Na wanama ngwazidjuwao ndo ndo ndo, djapvo kunga wanama wahe opposition, waka ngwao tayari, minhum ngwao Komori, ngwao tayari zinu ngozi usiku wadje wa Sambi, ba ngwazi naishi. Donc, eka nge ladhimu wadje warengere, ngwadje ure. Ndarenda nayi, ntsina mndru na mndru nayi, bayina kutoka mnatse. Mnatse sa mnatse nde mndru, mndru mwenji. Hindri, ntsina mbanu kona rende. Wani hafungwa, à plusieurs reprises, ndjaparoka pour quelque chose. Na watanga bo famille zahe, walo mhunu, walingo, hamba ukabadari. Zako kurubia i référendum. Naam. Akamba ukaya ondro watsifanye réunion, hususwan odaho. Afe, harimwa ifoyer, haho éviter. Ya piège. Ah, yapvo bese kudjaka Paris. Kuna mbo ka union de l'opposition, rikaya bo son. Ndjibi wa mdungo udja mwezi sosa, union de l'opposition zikaya bo son. Imane mapvamana opposition wadja, wadja honde. Na wakaya. Niko wandru wakauya bale udja ho biro. Wakaudja waboshe, wakaudja waboshe leo na wamba basi nde mndru yi. Non, non, Mwenyezi Mungu wandru kwadjo lumhadaya. Je te dis, c'est vrai, Dieu n'a pas de copains, n'a pas de... Ninga mdjuo. C'était les proximités yangu ne mwana ma Fahmi Said Ibrahim. Izo nize nongo ndjuwao. Apvo ngoni. Voilà, apvo nge yo keri riba. Ewa le suala la pvili nakandza nimwambieni, madzarishiya ukaya mufereshiya wananyasi wa Ndzuwani, hususwan wahe mdji mtukufu wa Mtsamdu ikao wafanya journée morte ikao, hata wandru ikao wa uka ngayidjo dungwa, hakuka ngapvo ta ma commerçants, ikao wontsi wandru wafanya ma politiki, ngapvo ma commerçants, walio bavuni mwa iyezi ni wakaba maduka, wanazioni kwadjaenda lycée ya Mtsamdu kaidja fonctionner, eze administration, baishe, eza rukibushira no maire wa Mtsamdu, andati ya tisi djoka ngudjo renga ze place, baishe ya haya Salim Alawi, ya Sarkozy amba uka ngudjo towa wandru hazini, idungwa, ama idungwa. Swalidze, na apvo ngapvo risque. uka ashemewe, ngapvo risque uka non seulement mndru atsilawa msirini, sha avutsiwe madji, avutsiwe magaya, yaani ngapvo risque ya wandru wamba ukaya, wandru wadingiana zingoni, yaani affrontement. Enga mwonoje. Wakomori wamba ukaya, eka ze koli zidja patsoni, ze ndrabo zo udjitenga. Yapvo izo, notabilité ya Ndzuwani wandzo wafanye nusu ya hawo iyo. Otsi notabilité de maproche wa Fanye kanga lzoka, Azali ngena wa. Ronda katsina wandru. Ngena Murani, ai, ngena na gouverneur Anisi. Anisi. Ngena na clientélisme ya. Wanga ridjuwa. Na wani mndru ngena famille ngena daho. Eka wabaliya, walo hantsi bavuni mwa. Kana wazia, sisi ma démocrates, ngari wanao e démocratie e liberté. Iyo nde bwana hatru muhimu, mshindzi wa ze bwana zatru, c'est la démocratie. Donc, karina wazia. Iyo, kena uka mdjumwa wambaliya Misri, harumwa stade, juzi. No Wandzuwani wamonesa la réalité ntswabili. Wakomori wasa waono ze kweli, warambua uka she isiwa sha Ndzuwani ngisho tayari ha udzima shiwaniye e tournante ya hawo ya 2021. Wandru waka udjipoze masuala. Ka epvanu ngaridjo ka uona dje, ka karitsina soutien Ndzuwani. Wandzuwani wawadjibu, wawaonesa ukaya e Ndzuwani nge wanao avec une stratégie ya ankili. Kaka kwana uvoho wana ndo wafumwa. Nami na mwanama Mndzuwani, mwandzani wangu anambia ukaya, ikaba wandru wa manifeste Komori, woremwa balles cartouches, balles za cartouches. Balles réelles. Balles cartouches, ngazidja. C'est des cartouches, wa balles blanc hao? Oui, za plastique. Ah, balles blanc. Voilà. Izo ndiyo yahundriha harumwa mndru wa vice-président Said Larif. Yaka utolwa yo hunu. Balles cartouches. Donc, c'est la preuve. Sha eka wanu ngwa manifeste o Ndzuwani, wasihi dans la rue, woremwa balles réelles. Zila ziwa mndru. Zila ziwa mndru hafu. Le jeshi waunikwa balles réelles, quand ils sont en joie. Ili wauwe mndru yafe. Ngazidja pvo utolwa balles za plastique, ili mndru yakoze. Donc, ngone différence, ka deux poids, deux mesures. Yapvo wanama wa Ndzuwani wasa waelewe nia yahe sirikali inu, ka inu sirikali ilo na nia mbi. Wanama wa Ndzuwani ngwadjuao uka Azali kawandza. Wanama wa Ndzuwani kwadjadiwaza ndrimu. Wanama wa Ndzuwani kwadjarasabili Sambi. Wanama wa Ndzuwani kwanauba Azali e tournante ya hawo. Sha ye avantage yahe journée ville morte. Ila kapvatsi jeshi yadjo djuwa hwenda, inambie mndru ka roho hawo, ni hawo. Kuna udjuwa ndo abule mndru nyumba propriété privée, umwambe ka roha za nvuu. Eke mndru apva katsuroha, a décidé amba koha. Sa yukana uremwa mzinga. Donc c'est une façon intelligente ya ulivrer combat. Apvaha inu, ngarandzao stratégie mettre en danger les populations, parce que nous avons besoin de cette population-là pour reconstruire le pays. Donc, karina paro wa exposer à une mort certaine programmée par le régime. Ka Azali ha décidé ka nguroho, sha ngudjo oroha, wadjo abaliye maiti zindji. Ndezani. Aka iyo ndele fuvu ya hantsi zawe Komori, harumwa tarehi yahe Komori. Pvatsu sisi ngaridjo mwambia uka udjo roha. Sha ngaridjo hwevite karina mfanya kazo, aheze roho zahatru. Ngaridjo humrandza, ngaridjo humdribble. Sha kudjenda za. Apvo nge, kapvatsi problème, sisi na wafanye, kama wafanye, sha sisi wa Komori, wasa waelewa, ukaya Ndzuwani ketsi ya Sambi, Ndzuwani ketsi hata Sambi, Ndzuwani wa la swa, wadjo hidafi, pvanu handa maudu. Mwa, aba, ze sentiments zahangu ni Ndzuwani, ka mimi Ndzuwani, hususwan, haka, Fanya Komori, tout jeune garçon, que je Ndzuani, tsilola Domoni, wana handani na Mparisa, tsimhundru Ndzuani, tsimhundru Domoni. Odo. Wondo wakati wa almarhum Ali Swalihi. Na mana wanu ngadjwambo ka we mndru waka harumwa idjirma no watwani wa Ali Swalihi. Ilo, iyo nde siasa. Ilo nde tindi na hala mtiti la nilisa, hata na wasule makamu yanu. Apvo nge Ndzuani ila, mdrumshe hangu pvwa yaka mziro, Ngazidja haka à la banque. Tsimbali ya, yani, Ndzuani, harumwa lopitali ya nini, kala sa inge Farantsa. No, kanda wa Ndzuani. Apvo nge Ndzuani, ila ya tashma ya hangu. Ndo ukaya, le saha lahe mwana hangu. Yapvo ze sentiments zahangu na Ndzuani, yo niveau très élevé, wanu ngwadjo helewa. Ndzuani irendwa nayi, haka eka Ndzuani irendwa nayi, mimi mi usante douleur harumwa ziungo zahangu. Mwana hangu ndiye lala Ndzuani. Yapvo damu ya hangu ngiyo Ndzuani. Harumwa she pvandre sha ntsi sha Ndzuani. Yapvo wanu kuko elewa. Yani, yapvo ngo tayari ya uwaniliya eze ndingo, eze ndrongo piya te tournante. Ntsowaniya ya Mwali. Tsiwaniya ya Mwali. Hakika. Kadhalika ya Nika yo ngami encore beaucoup plus concerné rahala ya zasaya, autant que tour ya Ngazidja. Nge yapvo. Na pvanu weka wa siasa warenge ya andi ukangwa sio Komori, ngudjo siha. Ntsi yangu hii. Msuona ze ndrongo zidjo hunzia nsolo hatru. Ntsi hangu ndjaira sabili, shila shisha. Ila tsi kura luhawo, ila yaho wa Komori, entsi ila yaho wa Komori. Ngasi 1 million de Comoriens harumwa she pvandre sha ntsi, entsi ila yahatru. Ila tsi ya mndru mdzima, wala kena uzo mndru mdzima. Ngaridjo he hatru. Roha hula ritsa kala. Ndrongo muhimu yandzo yambwa pvanu, ndo ukaya wandru wasa warambuo, ke révolution isa yene ya mwentsi. Ngariomba Mwenyezi Mungu, ike iyo nde sisi Komori, nde révolution ila. Yeneyo na la hontsi piya, Mwali, Ndzuani, Ngazidja. Wangazidja wasa ngwafanyao, Wandzuani wasa ware bismillah, apvasa inu ngarina wananyasi wa Mwali pvao, waronese ye engagement hawo, harumwa ze mbwana zinu. Nasi ngarudjuao uka Mwali, ngapvo wana mawatwani, ikao wazonesa nkado zindji, ngasina twamaya uka she isiwa sha Komori, shitukufu sha Mwali, ngazidjo ngudjia wadjao, harumwa ze révolution ilangilangi, ze ntsi zidjao izo, wadjo uronesa izo walo capable ya ufanya. Rirenge miadi pvanu ka Azali, ngasina 90 jours. 90 jours, yo mezi miraru ya utowa Azali harumwa yezi. 90 jours. Yapvo ngaridjo uzingare miadi yahatru, Wakomori ngwadjo uona ke karamba, si ufanya. Assalamu alaikum. Bwana député, ngapvona, ngawe na kauli za utimizia pvo kwezi? Mimi, mwanama mtangazadji, kandza nihambe ukaya pvanu risarenge himli, kubaliana ukaya mfumo ntsi kabili, yo yaho Mamadou Djuma, atsanganyao ze département za Farantsa, neni pvanu pvalo Mkomori, Mfarantsa, hudhwamana. Rende ranunizane, ranikane zinyasuya, rende rakubaliane, usiku rifanyao ye manifestation de rue, rifanyao Marseille, rilahe. Sha pvanu, ha utimizio nde shikao shila shamba ukaya Front Commun hunu Farantsa, de la résistance ya hunu Farantsa. Waona no Marseille. Yo kapvatsi mndru lubadi. Yo pvanu hata maulama wesa walahwa, maulama walahwa, manotable walahwa. Yo kapvatsi mndru lubadi. Na mndru ngudjo yapvo adjambe fikira yahahe, ili zitsanganyiwa, ngapvadjo ulawa résolution yapvo, idjo somewa Komori wazidjuwe, ukaya saa kadha ngwalindao wa Farantsa wadjo ko djivuriza Komori, usiku kadha ngapvafanywa manifestation ya ulaha yafanywa Marseille, ye sirikali, eka ipvanu, ye sirikali idjo ka ukantsi, ngedjo ukantsi namna fulani, zo zontsi pia ngazendo zahambwa, harumwa mfumontsi, yotsi no wezilo, wetsi hule, maudu djumwa, nde mfumontsi, kamgwarenze. Yapvo nde landro mboka litrapwa lipata, lipata. Lipata, lipata. Marahaba, nde namna yo kwezi. Ni wandru wambao, nde harumwa vocabulaire. Wewe nde wadziya urongo zongo, lipata, lipata. Yapvo eledza shaka pvwa Komori kwatsu elewa emana yapvo. Waelewa ukaya, la, lipata, lipatana, iyo nge hali Kurani harama, amba azifatul azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Yapvo ukazi ndrongoo zidja ndziro, tsina ngizo ndziro ndziro, apvo nge lipata lipatana. Ngarombo Mwenyezi Mungu kaya wa Komoro. Hususwani pvanu sisi rundru bahati. Karidja Farantsa, alhamdulillah. Ka wandru wado vurizana lugha, amba wakatsuandza mndru wa siasa, sha watsandru wendji. Sha warikubaliana renshi pvadzima pendant un an et demi ya lutte. Pvadzima ndasi nanyi, ndasi fungu shashi. Lazima riboshile wandru wa marahaba. Officiellement, lazima wandru wanga wandru wakaurisaidia, ukanga wasi wandru wa down, ritsona hazi, ritsona RMI, nde mana ko kamna hoshiya, rifanywa mwa ministre des Affaires étrangères, ndo amba ukaya, kutsina semi, kutsina mbano hundoni, no, kamzidjuwa. Shitsuka kadja djuhanza. Affaires étrangères, kao diaspora, ministre des Affaires, wanikiwayo. Mwe programme ijo kaula we samedi, apvo nge apvo de bundjiro le.